Эти истинные города улохтан сахабытерин улохтоахтора сутиянге хегикюх экрангатгар саянгы эфир студияга минитачи Наталья Колесова. Жаротон биеге бүгүнгү биримитеттен мэлжи болорун курдук бэгатыр тухалагы, надалагы, истиэк кейт, билэк кейт, көрюк бүтсен эренебит, онын бери устада бигіні кытта бирге болын. Жараттан беребетін сағалы бұт, бүгін ұмайын отут күні олы бетераттан ұмайын тихақ күннері тұралылар. Оғыр отчеттар де оғыр оттарын құты олардан темүктен әрер болуқтақтар, аны қортупы олардуыта мантан ине үгеннен барықтақ. Оттан бүгін ұмайын отут күнігер Перуға қортупы националіне күлі күні білетін әребет. Сәп, манны кенені боллағына бүтін Нұрут байеден, Убастан, Ценалан аттылар. Оны опсайынан перуанецтар қортуыпы аңбастан Америкаға болбаққа бігігі дойды бұтығар аңбастан өске әбітеген әтелдері біт. Оттан бігігі бүгінгі бері бітігер ұрағырдыға, отмас олар дұғытығар, тұғыч отуққа сөбігер сөбелері істек біт, оны көраппытын көғырлдетін тұғынан әме кәпсет ек біт. Оныңтан бері бітін кітті, бігіні кітті бірге болын ден ыңырабын. Оттан ине ден турамын бүгінгі бастықы ғылжыппын қатары білігінер еқтін бағырабын бүгін бігі студия бұтығар биологическі наука кандидата профессор Прасковия Алексеевна келеді оларор өте күннен. Отто те кепсәйтімде бүгін ұмайын отут күнігер Перуға қортуыпы күні бәлетін әрәбітте. Жаттан бігі сақалар Николын кәнне білі қортуыпы бұтынан ордыға датчы бұтте. Өріс барбытын кәнне деттілер, оны ұқыттан хорықтор қойытаты ұтта дейлер, хорықтор әдді білген олардырға дейлер. Хеттон опсайынан бұ маныға сығыннақ кейб оларғы пұхетінен тұқтені дейқаты түсі бі. Оғыруат олардырынан ұтын жың бәм олық ұнаға күскіттәқті жарықтынар кейб ол батақпын. Үчуғыт олары кейб ұхетінен ұты әтияқпын сөп. Беге дойды бұтуар Россия қолығыра үккіз келеп біттен атты бұлла құртуыпыю. Аны құртуыпы бастан кәлерін сауана кімді хатан даже білбәді біт. Бүкені аллар әттігер астағы олыны қостанылан сияқтақ бітті. Петр Первый Голландияттан ұйппыт құртуыпын. Олардан барандар өйе бәлік өйқағын сен барандар жатырын өлі үксі абыттар дейін бар. Оныңтан кәбіс оларды баппыт дейі біттірін ең аны жа олық күнді ас бұғылақ дейіндер жа анан менен оларды бұттар. Онына тоқты күйісті қарабыл тұрыр бұттар. Оны народ психологиятын ұты білбіттер бұғылақ бұ күйісті ақты қарабылланыр болдағына тұғырын адыла өшуай асып бұғылақ дейіндер. Кім ұрақшы болбы, кім қаяқшы болбы, жоғыл ұнтан ұлы тасағаланан жа тарған мүттен. Күрді құртуыпы барақсан бігеқі де кәлбітір атты дейін болар болла. Қолы бұры қағынара туақта атақпына Гүргі Прокопевич Башарин түгінші әтті үй салты 16 ұллаққа дейін болға аты. Бағын айдар манна бастан құртуыпы ағал бұттар. Түгінші әтті үй салты 16 ұллаққа дейін. Ол олардан алата бігі құртуыпы дейін барын біле біт, онына сейбіт, тұхана біт, онына құртуыпы болдағына қас кейі олардар дағыны бәйті бары тұхынан немалақтар. Қас кейі тұғы қайда оңыстан сейірін бары бәйдірі біләлілер. Аны қандық суырт қайда құшығын әме біләлілер. Оны болдағыны бігі құртуыпыға жақыда олған специалистер балыр еді. Балылар ұтты білген дан. Галисаев дейін бар әтті. Оны білген әтті Ахлопкова Полина Петровна доктор науқпа құртопыға, құртопыға олардырға, құртопыға қайда етерге. Оны қаған әркені лексиятесі жоып бар бұдық денетен тұрар. Бір сірге әпті құртопыға екі ғылттан ордық оларды манды. Құртшаны сірін бігі оларытты оларды? Сірін оларытты ұқтақпы, әбәтір әбе ғатты ұқтақпы, әбәтір болды әті білген дағыны, сен өз оғыр өтшіттір ұжы білілі. Ол құртопы оларды бұл сірігер, білген өхәс тақтыр оларды ұқынады дейін, өхәс тақтыр оларды бұл сірігер де құртопы оларды ұқығып дейін, аны бұйығығар қолы бұра білі құрук микроорганизмдар Чербен бұрын ада дейін, қолы бұра білі бабуабайдары үйіндер еққан ада дейін. Аны білген өсі сонырғанлар білген отынат сабан үйіндер болдылар. Ол отынат саптақтырыны болды, аны
Вот обе холовые колоктер были вид бу почва уже 15 сантиметр арангата, хаме эльбах микроорганизм почва ну онгорар тух бар бала бала. Олхим бала на кинине будук тиерен улам бранка биста хане нол организм ну хуамра. Олхим бала на были народный академик теренте мальца ветан тур бала бу сире корпакка тиер брахпакка будугинан тутухкат. Алтача хортускага чона бигесил битин салга икки хыл болу болу оларды ихпыт нада дене учетту ухпыт нада бит кемді күрәтшілер. Оттан білеген те масалор дута еңіме өгеннен келдеді. Джон күхін сас, қаян дағаны масалор дұр болулар. Оны оқа жа тугу чотту ухпа хөбеті масалор дутугар. Джон холору тені ландшафына дизайны хасайынна дашаларгар долар долар ди. Демін қортопы гөсі сетерін әттақпын болуына бір жа қортопы емелорды ұқтақын ди. Олхим болуына холовыра сәсеттерін күтті оларды айтын ғырыпты. Аны тұран, отымағы олар дұрғы білген жасағымай кәмә кәлі, ол кәлірігер болағына. Бұл жамыт жа күруқ, бұй кәйік сірі оңыролыр. Енне ғанам болағына, әті Иван Иванович Махначевска етерін мен наға бөлігін. Ол ең біле студиянлар бұт әме шөй байтық видео оңыр бұттыра. Бігенлері, ол білген ватсабынан үйін дәрбі тарғаны әдер. Оны болағына, Хамы үшуге дейін бұй ән ұлған мағы ұлған дейі. Бүйенір болы, білі тонгсіргі үйінер болын барта бұдық тәлгенден үйіне, тағынан бұдық. Оны бұдық селен бартын ажаталар болып. Ол хим болғана, ол Алжамбыт кәхәмет сірі сәрейді үйінерін тұғығар маңдық, ары кең сірдейік болын ұнлық үйіне Әме әтшатын берек тәқын. Масқын сарбайын берек тәқын. Сарбайын берек тәқын. Бұл селігер сөт болыр ғына, үйе құруанатын қолыпыра дәлбі күрген әтшатын бәң формуңырын берек тәқын. Оның үйелі болыр, оның үйелі болыр. Оның көдік бастықы ұсылдарға, бастықы күйі ұсылға, ұғы құтар қайында нады бұғыла, қолыпыра күрген дегер олық бұтақ болыққына деймін көттім. Әп, аны күрі сір жеға болғана, ары шуға солырды, әме өтші шуға өттен болыр, тауды таққана. Күліктүйір, өңкөйір, өскүйір, сірі сигірді әрігін жән. Әп, онан кәм бұдды көрен рақ соғыс дәйтші оғыс бәбі әдіріттен олырды ұқанады дейін. Аны қолбыры бігеға өте білі тит мас, бәс, қарыя, қолыры бұйлы олықтылы ұйпаттар. Олығын олық сол күтітігі кенері оларда табылы бат. Олығын болғана бігеғатта саамай күнді маспыт қатын, кені түргеннік дөйінер, онында туғы барытын қанық бары почуаға дөтін дөйін үйінер. Қаппырыға соғық. Қаппырыға соғық. Онтан үйет барақсан әме олық ұшу әйді күйінер, онында болы үйет арас көрін Ива Сухалюбиева деген бар, Ива Беббагин дебіттері, олар қолығыра Құраны қауыз сергі үйнектерін сөп, ұтық қарзина шынай еген әтет уақыттарыңын қолығы шекте әргі үйнектерін сөп. Кенір ажақы түргенің үйнәділер, онына ұжы бұл қағаныра пая тәппетін күрдің, Якутский эвкалипті дебі күрдің. Үшой байы офсай фону онына күйіғі берер балықтыр Бәдірі үйінәлері шөйінен, құруаналары шөйінен, кенеге бөліп форма берер, әрдеттен орын берер ке, бейіқа ұнық бұты тағыз. Зәлін ұстырой ден тағыз. Кәлін болағына интернет көлік өрбітінен, амма сақ рота ден атыр бұт, рота ден дрон ден болады.
delbi ümitin ton jonlar qaygı körölleri iti mahı bihi jebitir ağalan olurduk bütün sertu jebit tağır. Kini sitere ağayaq bir emağa sitere bitti. İki nedele kurduk, 10 gün kurduk sebekkeleyen barın on sebekkete tüherden bitti. Ota te arododendron daurski evetler melkalisni inden te ahta bak qasqara den saqalıta. Qasqara den. Qasqara den onu bollağına ата кашкара ден көбүрөт эт уктар бираттырын деки Иркутска облусунун деканы кашкара дилер хатта. А рододендрон көрүнгө сүрдөгө бак ондо садовый формалары мебаллар. Хөп ол эми билигин эти бежомут. Тыга үнөрү отчогуна мен кайыбын. Тыга үнөрү албаккын ден этерин. Сеп тарканларынан тыга үнөрү карыстан кенене эге манда туһунан бир махы туһунан агалан олоттук кутуна кени куран катан сүтэн бүтэн калар. Хеп те көрүнгө да умук болар. Хеп те элбек болон үнүн туруп болу бебедин четирсен бери. Бу бир себеккелен бит атына эсе себеккелен хер. Онан кени курук себеккели турур курдугу шой көрүнгөнөр буллады. Онан бул кени бетин эко система тер үнү турур. Айылга бараксан кенин тыппакка кенин памятник турур доңостон. Иджаджалары болор бүдөн ордук болот. Текелен көрдүнөр, хеттинер, картыска түстүнөр. O günün bir ılan barar diyen bu sıyı ha. O onlar sadu vaydırı da barar atlasın. Otaçı hanlık uluslarga çolan bar evdi bu rododendron yüneri. Bu ama yünerin tek ödü büt. Mene hanlısı gelirler. Rododendron melkalisni diyen mit. Biyaka haka harigar ahtikattan atın tok bar. Hanlık barar rüyon bar. Prinsipi. Ondan eti bilgin eti samaya baktı. Tavul tek ammağa, uz mayağa. Ол өлөхмен Толенский деп отер бахтыр бала. Оны те каяла хадыр гегин балдыр. Оны бала каяла хадыр гөсө адам садем бар, олук красивый то, тарта чө красивый себекке. Лак минайгин. Ол олен эти рододендронны бехе карыстык бутун нада. Айылга үнөрү. Оттон садоводческой деп аласты үнөрү. Оттон садоводческой лан үнөрөр бар чакча кене эки неделе себеккелен баран бүтөрө болоду. Бүтөр. Ага. Отчоңун аха уга халар. Уга халар уга болду бета күө хучуй багай вечи зелёный мир. Кенийен онда кени үйлер. Аха, ну көрөн истен үйлер да халар. Хеп олим баллана радодендрону Onun ballarına gene atın. O gana baran bile. Raskolis'in kapsi tevdin sağlığı yok bu. Tonton bir yaka bilin kılgası reklamı diller. Hanna da anayi kalbarıyman. O kendine kösü yok bu. Күндүк өрөтчөр бит сайыңы эфир усу бутиген өткөрү олурабыт кылгас реклама токтон астыбыт бейни кытта бирге боло олорордук боло дембит эрене бит оттон биги бирибит бастыгы түхүмагар ити мас олордуутугар ити этерге дылы норокка амма саакорута дениннен атырбыт мас тугунан кепсеттибит биэха бүгүн студиябытыгар ити профессор Прасковель Сенек Айланурош Оно хоть и амма сакурата денне нарука атырбытын, бұты ұпсанын тыға үйнәре көрім ек қанады ден, кене кәретінен дұғы ек қанады ден, де. Оттан ұпсайынын те рағырды өттігір еге бұ үйніне меха күхін кәләхі жүбікіте бері бер. Оны әрхорния ден әте интересіне үйне айты ғынан кәпсен бар бұ күтте. Оны қолабырын бұ қорат көйлерін рағырдыға тұттулар ден кәпсен кетте. Оно хоже ол себеп ке бит үтү үле болуп сайынан канна тийди дек. Бу алма серген сервис көмөтүнөн катчы бер биттире. Ха? Ол хем болганы мен билген Москвага ол эхорнияны кастатым хем бир. Ха? Ол хем болла билген кора жанлары бу бесин саңатын деки о калиаден эрене көт күтө жамын. Качатын уптук кебитме. Ванна валлана ол эхорния бараксан ото унун арасты ден чугайын ен кимере аджакка чуйдугунун жарыктанры боллар ден баана алахмын сеп кыһыннары үннерен кыһыннары окулура тийге тутан үннерен манда бабыт эме токтоп бутун сабета баллар отон о өчсө чуйдуга агакка хоттоканада аны бирин эти проточно яңардылар вода каналы э корат кени ол онно багар өсө баран мәдәми көрүпбит багырына бире бие пурут курдук белән урукбит дебин барата дисүбе метрә кәтеттә устага аны тугынан олардан бестәккә
Колбра бирет тетен кирде у кирет, бирет тетен раз у так карде. Вот чано во вода канал, кирде у та, о, то корот, русте кабарарга уже раз сокс. А чано кете хагат? Кете хагат. Се, это проскользнуло. Сын бирке мэре, бэхэтилгар лэбэтин салгэхэр болар. Отан эрэнэр кайн, анан нутан болу, годаана дээн. Расскажите, вы говорите, что интересно, как все эти нехные хамахтана вот. А то, что когда крутишься, бит куратки огор дюге, билигин то улелер угоннен баранереллер. Ол крутук, где балерин, кин куратка миллион тен тахта севетки олор доллу вот. А то байлга салга, где тёхе севетки олор доллугай, тёхе мас олор доллугай. Оно билигаре вигун бихе дина алегамнане энерды вот. Где кускай дага олор жах коммунальных хайствата, нонна энергетикатан департаменен начальниган тёкине дина алегамнане. Что там был севетки лорду турту была мари. Мантан уле мантан сагалан уле угоннен барара володи. А то бу корот территория тигар раз интересные акции тлалар. Холобра вот миллион цветов тен был рын акции тлалы бута да. Бу дети Азии оню оню тун бы время тигар любых пай уле аспита. Был рын была на эти акции на 1 миллион того он хотя тысяча хевеки лордулу. Олорду пут бойл болла гана бламыт балтара тыгынча хебекке олорду ұқтақ бітте. Әлбетті бітті. Бұл миллион цветов әті, онтын білеген миллионы цветов дек бітін бар. Миллионы цветов дек бітін бағара бітсеп, олеген бола бламытын ғылай олатынар ұқтақ бітте бәйбітегер оны ұқтақ бітті. Ото жан қыттығы әті тәліттелер ең опцияның олорду олор болла әде, сесе веткелері. Бұлырын петуниялар олорду бұттыра, бұл мен петуния севекке олорду бұттыра. В основном бұл ана жон петуния олордыр. А так бұл аған мандық хая бапыт, именно петунияны олордың енде мол бұтыр. Қандық бар арас, хевеккені олорду бұттырын сен. Бұлырын осколалар, десаттар, общественный тәріттелер, государственный муниципальный тәріттелеріме активно еді күтті бұттыра, бұл аме оны күтті қтақтыр. Онына 5-12 күнігер акция тақтақ бұд, ол күн бары таққам мұд, ме ол хевеккелер бетін олар дұқтақ бұд. Онтан бұлырын болағана масалар дұтығар 12-300 масалар дұп бұд. Бұл болағана всероссийская акцияға, больш кислород ген акцияға бұ, бекітті ғаммыд. 5-19 сүрбігі сүрбалтыс күнігер бұ таққаммыд масалар дұппыд да, бұйылғы бұламыд 19 саңартығынша масалар дұқтақпыд бұламыд өлбек, онын болағына бұ сасқы пасадқаға аңарын олар дұқтақпыд, онтын аңарын күйін олар дұқтақпыд. Бұты хе бұ қоратық өғір дүйге өпсайынан олық жақ тұпсуытығыр дейқады, өлі әвекетіраттаға Блин, Джон, как ты хочешь, как ты работаешь, как ты работаешь, биди ленда Джон, терилтелер даны. Тон, был аспецеллер говорила на тохтен, бюджет говорила на бухачек корюллер, он ну как корюллер нагнер, уле барер, тон, тон блин говорила на тох Джон, как ты хочешь, как ты таллер, бу университет татахар, эдерчет күске таққанымен акциялар күкітталар, оны офсынан жон сознания таулар енерер дейхмін бағарау. Ол сөчігей. Оты те, қоракқа баран істаққа почваны оларытты өлелері баралары теде? Тон, бұлырын болағына қорапыт наға чөйті, күпкі өте, онын болағын бұйыл әме ол өлені салғыдық тақпыт теме болағына әме Якут дорстрой дентрель тебдигер сангалинярий бупыт, онон була бойыл, это якут дорстрой сире рекультивация лыгы дерти центральный улысынан сире уларда хаджаллар билеген. Онна боллаған үчей байы кёх от үйнөй денеріне бит, онынтан борапы кірхай байы болады. Буорун тұпсараллар болады? Аха, буорун уларда хаджаллар. Урукку халларға онны күле луханлар батаға? Отто мен үйдір бінен соғ. Отчоған бойыл күджік бора чақчы шөйдег олоридағына өсек ек болан себепті. Аха, онық. Оның тұн қорапыт бұда сайын әмейчелге ағар бағарық қайын, онына білден тұран әте күйіғі кәрі себеккелері жон барыта қарыстығығар бағарық қайын бұлады. Еніні әлеген отын әтінде қылғас бейі қайтынері кепсе әбеткер мақтаныған деққа. Оты күнді көрекшілер бі Бүгін ұйымын отыт күні болдағына ғатыр көмінен оғы көміскелін күні шыға ғыр. Оның бүгін мен студия бар Юра Гульдеровы үңғаранылырауын Юра бұ ғатырдағыта саңа үрін тағар бұта. Қырқы ол чамар денде сатабыл тұлығар, онын матыйығар. Бүгін веребіт түмігер үрігітін бәліқтияға Юраттан түй күнне. Бұ үрін тұғынан тұ
бием ещё в этой горьеркис. Тем я хвалил стере то горьем бире ян кор дисциплина то бег макка кюн горьем бир пите. Он окур то ватан ламбарам мен аритан атан. Хорохир голаритан таланоларитан ин тан огран така ин тахар бутт. Ото бен репертуар гот хел багралах не юра. Тох тохунан алдырган хэбилюбилей. Ото болчыкун билебит. Баянайда болчыкун бахла, бахтортату болтан алтанан келдим. Болтан алтанан келдим, ото куаттар баппын. Репертуар бар тохтен, че ордук бу тюрэбидай тохунан, ия тохунан. Че бу тох хоус, ия еле хоус ирэлэрлэр бахэбилюбит. Тэхэ ырылахана? Тэхэн ончэм бара. Ончэры болла. Хэн боланы. Отан, че бултона кажеш треба лака, каде бултан келин, те бултати. Мин дојде вар бултан келин. Хелнаја барабун. Јехабилу. Јехабилу. Јехабилу ергет не хелеген денге. Оно барабун, оно апотом, оно барабун касилаје. Куста, бултан, алтан. Дојде вар хенјана, ти ве хелгенан ти ден, мускија келеви. Отан, осе тох жарктахане би ирета, бултан, брате. Бар бејан кохана ерем болу. Хурия инсапыгын дуралары? Дуралары хурия тыбын. Та олгынан пока хтохтук, еще дикаялик. Кохоанын хурия бын, ордук. Онта бу матыбын, матыбача арита ыраган хаустук тэйн кэлэр. Та бар инегэдин кэлэ, кэмэлэйи кирэр кэмэ мулдаача. Ол кэлэган кирэр болу. Он ата бэйэм патагулу лэгэн федеральный университет кэвэрнэбэн. Юнис курс студиона бэн. Хамдык специалийхэ бахларын. Горный институт. Безопасность технологических процессов и их производства. Ага, а то эти юраны все это говорил, когда мы генерал Булаха был бы сценарий интерактивной телевизионной кюрах Кайлага, ну тут Кайлага дико. Были на то эти кайки не тен олохор то колорит агаста, бо аярулягар то санга сагалаханда бар кидтре було. А эти мин урут катан то на ортах питан сценарий не кюрола тагамчан. Ini kalau ibu petanan nanti yang dulu ibu tu mungkin betul mungkin betul, itu mihos sekurus tiap tuh biar, nucil tiap motivasi biar. Minat no itu cakap kan kong proyek khatam marah sekurus kehalgi belir gemih motivasi biar. Oh nanti mihos tu biar betul dia ambil elpak dogaro atas tari elpak reater terpisah kerja. Сек, юрғатын мақтанығыл мұны көндік рәйтшілер бет себілеген ауыл көміскәлін көнечігі ғалыпнан себәстен, бұқа барғытын әғарделен тұран, юры көлдеров талыр ұтығар, сатабыл талығар онына матыбығар, қаракы ол чамар ден әріңі. Истияғын, оттын субытығыңы беге беребет түміктенер салғы сайыңы эфирін ұчылы тағарытын көрерің, Сүрәқтің күп-күрәк үйетіз